Бедан ирча кӀорне. Ма дика дара гӀалин арахь, аьхке яра лаьтташ, деши санна къегаш, кӀенан кенаш дара, дӀабийна болу мукъ сенбелла лаьтташ бара. Йол а яра холанашкахь схьагулйина. Беццарчу бай тӀехула йолаелла лелаш, беха когаш болу стигала хи кхоьхьург яра. Цо миссархойн маттахь хабарш дуьйцура, и мотт шен нанас Ӏамийнера цунна. Кхашна дехьа Ӏуьллуш бай бара, ткъа цул дехьа йоккха а, юкъ а хьун яра. Цу хьуьнгахь кӀорга Ӏаьмнаш дара, чӀогӀа хаза дара гӀаланал арахь. Малхехь лаьтташ шира хӀусам яра, цунна гонах дехьа кӀорга хьаьрчанаш дара, чохь хи а долуш. ЦӀийнан пенаш уллора хин тӀе кхаччалц хьалаболуш ӀаӀ бара, иштта чӀогӀа боккха бара. Кегий бераш цуьнан гӀашна буха дӀахӀиттича, шайн дегӀан даххалехь латта йиш йолуш дара. Цу ӀаӀан юккъехь, луьстачу хьун юкъахь санна тийна дара. Цигахь шен хӀоанаш тӀехь тевна доккхуш Ӏаш бад яра. Иза цигахь Ӏаш йолу дуккха а хан яра, цундела цунна кӀордийнера цигахь Ӏа. Иза йолчу наггахь бен кхин йолу бераш ца йогӀура. Кхечу берашна хи тӀехула нека деш лелар дуккха а дика хетара, ӀаӀан юкъахь вакъ-вакъ деш Ӏачул. ТӀаьххьара хӀоанчу кӀоьргаш лелха йолаелира. Массо а хӀоан буьйранаш денделла шайн кортош арадехира. Бад а ека йолаелира. Бедан кӀорнеш халчу кӀоьргаш чуьра ара а евлла, гонах дӀасахьежа йолаелира, леррина ӀаӀан беццарчу гӀашка хьоьжуш. Нанас новкъарло ца йора царна, беццар бос бӀаьргашна дика бу. Ма доккха ду дуьне! Тамаш бацара, хӀинца царна дуккха а паргӀат дара, хӀоанчу кӀоьрган чохь чул. «Шуна дерриг а дуьне шайн хьалха ду-м ца моьтту?» — элира нанас. «Эттехьа а дац, дуьне гена дӀа ду, бешал а, аренал а гена дӀа ду, амма со цигахь цкъа а ца хилла». «ТӀаккха шадерш дуй шу кхузахь?» «Дера дац, уггар доккха долу хӀоъ ша ма-хиллара Ӏуьллуш ду-кх, маца тӀекхочур ю те хӀокхуьнан рагӀ? Сан собар кеста кхачор ду-кх». Иза ю шен бен тӀе охьахиира. «ТӀаккха муха ду гӀуллакхаш?» — аьлла хаттар дира хӀара йолчу еанчу къеначу бедо. «ХӀара тӀаьххьара долу хӀоъ диснакх, иккхина-м ца долу хӀара, ткъа хьажал хӀокху кӀорнешка, мел хаза ду хӀорш, массо а цхьаъ санна шайн дех тера ду-кх». «Гайтал суна иккхина ца долу хӀоъ, сохь теша мегар ду хьуна и москалан хӀоъ ду. ХӀинца хьо санна со а лейра. Ма бала хьийгира ас цу москалан кӀорнешца. ХӀуъ дича соьга уьш хи чу ца лахкалора, ас мел вакъ-вакъ бахара, хӀумма а ца толора. Схьагайтал суна, даа ма ду москалан хӀоъ. Дита и ша долчохь. Цул тӀаьхьа гӀо а гӀой хьайн кӀорнешна нека Ӏамаде ахь». «Циц, циц, циц», — аьлла, цу чуьра кӀорне аракерчира. Ма доккха ирча дара и кӀорне. Бад дика хьаьжира цуьнга, ма чӀогӀа доккха ду хӀара. Вукхарах тера а ма дац хӀара-м. Баккъал ду те хӀара москалан кӀорне? Хи чу мукъана гӀур дуй те суна хӀара? Я суна хӀара хи чу кхосса дезар ду те? ШолгӀачу дийнахь Ӏуьйранна дуьйна кхетта малх бара, ткъа ӀаӀан беццара гӀаш мелхан зеӀанаш серла даьхнера. Къона бад шен берриг а доьзалца татол тӀеяхара. Чхьап аьлла, хи чу иккхира иза. «Вакъ-вакъ», — аьлла, кхайкхира иза шен кӀорнешка. «Чхьап-чхьап», — аьлла, цунна тӀаьхье хи чу лилхира бедан кӀорнеша а. Цкъа хьалха уьш шайн кортош къайладохуш хи буха дахара, амма дукха хан ялале хи чуьра хьала а девлла, чӀогӀа дика нека деш дӀадахара уьш. Церан когаш дукха сиха болх беш бара. Уьраттала ирча сира кӀорни царел тӀаьхьа ца дуьсура. Мичара ду и москалан кӀорни? Хьажал, мел сиха нека до цо, мел нийса дӀадоьду иза. ХӀан-хӀа, иза сан кӀант ву, дика хьаьжча, иза-м ирча а ма вац. Болал сиха суна тӀаьхье, ас хӀинца шу массарна а довзуьйтур ду, зӀакар даьхни долчу керта а дигна. Суна уллора дӀа ма довлаш, Шайна тӀе цхьаьнгге ког ца баккхийта, цицигехь ларлолаш. Кеста закъар даьхни долчу керта дӀакхечира уьш. Ӏалила, ма чӀогӀа гӀовгӀа яра кхузахь. Шина бедан доьзалш вовшах леташ бара чӀеран корта бахьана долуш. ТӀаьххьара чӀеран корта цицигна кхечира. «Дуьнен чохь иштта хуьлу-кх массо а хенахь», — элира нана бедо, шен закъарх мотт хьаькхна. Иза ша дуьхьал хир яцара чӀерах чам баккха. «Же, же, сиха болх баьлла шайн когашца. Ваккха алий, хьуьй Ӏаш йолчу къеначу бедан корта дӀа а баьлла, иза кхузахь массарел йовш ерг ю. Испанера ю и, цундела ю и иштта ерстан. Хьажал цуьнан кога тӀераш цӀецуьрге. Мел хаза ду иза. Иза чӀогӀа лакхара лоруш хиларна билгало ю. И цуьрг бахьана долуш иза массарна а йовза, адамашна а, дийнаташна а. Же, сиха, шайн когаш юххе хин ма хӀиттабелла. Дика Ӏаминчу бедан кӀорнеш ког ара а карчош ловза беза, шайн дас-нанас санна, иштта. Гой шуна, хьовсал, ткъа хӀинца шайн кортош охьа а таӀадай, ваккха алал». Цара шайн нанас ма-аллара дира, амма вукху бедаш, цаьрга а хьаьжна, массарна а хозуьйтуш, элира: «Хьовсийша цу тобане, уьш ца хилча вай кезга долуш санна. Царех цхьаъ ма ирча ду. Иза вай юккъехь ловла дац шуна вай». Эццехь цхьана бедо цунна тӀе а эда, цуьнан вортанах зӀок тоьра. «Дитийша иза», — элира нана бедо. «Цо шуна хӀумма а ма ца дина». «Ма доккха тамашийна ду иза. Ша хӀун ю дӀахаийта деза». «Хаза ду бераш», — элира ког тӀехь цӀецуьрг долчу бедо. «Массо а хаза ду, цхьаъ доцург. ХӀокхунна тӀехь аьтто ца хилла хьан. Ма дика хир дара хӀара кхечу тайпана дича». «Иза дан цхьа а тайпана йиш яц, лараме бад», — элира нана бедо. «Иза хаза дацахь, цуьнан дика дог ду. Цо нека вон ца до, ша вукхарел дика ца дахь. Суна схьахетарехь, заманан йоххалехь иза жимлуш толур ду. Иза дукха Ӏиллина хӀоъ чохь, цундела жимма кхечарех тера дац». ЗӀакарца цуьнан букъа тӀера месаш тайина, пелагаш дӀанисдира нанас. «Кхин цхьа хӀума ду, иза нӀаьна бад ма ю, цундела кхунна хазалла оьшуш ма яц. Суна схьахетарехь, хӀара кӀорне доккха а хилла, кхо шен некъ дӀакхоьхьур бу». «Хьан вуьш кӀорнеш чогӀа-чогӀа нисдала ду», — элира къеначу бедо. «ХӀинца шайца санна хила шу. Нагахь санна шайн чӀеран корта карабахь, иза суна схьабан мегар ду шуна». Ткъа бедан кӀорнеш шайн цӀахь санна лелаш ма яра, амма уггар тӀаьхьа хӀоъ чуьра арадевлла долу миска бедан кӀорни массарна а новкъа дара, цунна зӀакарш еттара, иза дӀатоьттура. «Иза чогӀа доккха ду». Ткъа тӀехьа пӀелгаш долу индихойн нӀаьна, хӀордкема санна юса а елла, нийсса бедан кӀорнина хьалха а еана, цуьнга дика хьажа а хьаьжна, бур-бур дан йолаелира. Цуьнан тӀилдиг ша йолччул а чӀогӀа цӀийелира. Миска бедан кӀорни ша хӀун дийр ду ца хууш, мича эккхар ду ца хууш диснера. Иштта дӀаделира хьалхара де, амма цул тӀаьхьа деана долу денош кхин а вон дара. Ирчу бедан кӀорни массара а аьккхина лелош дара, ткъа цуьнан вежарша а, йижарша а оьгӀаз а оьгӀуш бохура: «Цициг-о дӀа мукъана даьхьна делара хьо». Ткъа нанас тӀетухура: «Сан бӀаьргашна гуш ма делара-кх хьо». Бедаш иза къийзадора, котамаш цунна зӀакарш еттара, ткъа царна массарна а яа хӀума луш йолчу йоӀа когашца дӀатоьттура иза. ТӀаьххьара кхин са а ца тохаделла, кертахула детта дӀадахана, цу кертал араделира бедан кӀорни. Кегий олхазарш, кхера а делла, коьллаш юккъера дӀалилхира. «Уьш сох кхераделла, ма ирча ду со». БӀаьргаш дӀа а хьабина, иза кхин а гена дӀадедира. Иза шен ма-хуьллу уьдуш дахара. Ша цхьана уьшална тӀекхаччалц, цигахь ехаш акха бедаш яра. Кхузахь и са хиллалц Ӏиллира. Бедан кӀорни чӀогӀа кӀадделлера, гӀайгӀанехь а дара. Ӏуьйранна самаяьллачу бедашна шайн керла накъост гира. «Иза хӀун олхазар ду те?» – бохуш хоьттура цара вовшашка. Бедан кӀорни царна охьатеӀаш, шен ма-хуьллу го боккхуш, хьийзаш дара. «Ва ма ирча ду хӀо, бакъдерг дийцича, тхан бала болуш хӀума дац иза». «Делахь тхоьца гергарло таса ма гӀерталахь». ХӀокху мисканна и хӀума дага а ма ца деанера, цунна тоьара уьш йолчуьра хи а молуш, ша хӀокху эрза юккъехь Ӏад Ӏайча. Иштта шина дийнахь Ӏийра Бедан кӀорни уьшал тӀехь. КхозлагӀчу дийнахь цига акха боьрша ши гӀаз еара. Уьш хоуьшчуьра аравевлла дукха хан яцара, цундела цара кураллаш лелайора. «ЛадогӀал, накъост, хӀо чӀогӀа ирча хӀума ю, делахь тхуна хӀо хазахета. Тхоьца цхьаьна долалуш, маьрша олхазар хила лаьа хьуна?» «Кхузара гена йоцчу кхин цхьа уьшал ю. Цигахь цхьа хаза къона гӀеш Ӏаш ю. Сел ирча йолу хӀо царна хазахета а ма мега». Уьшална тӀехула тоьпаш йолуш хезира кхарна, боьрша ши гӀаз эрза юккъе охьавуьйжира, царна гонахь долу хи цӀийделла дӀахӀоьттира. Эрза юккъера масситта акха гӀаз стигала ирх ягӀара, таллархой уьшална массо а агӀора го бина Ӏаш бара, царех цхьаберш уьшална тӀе олладеллаш долчу диттан генаш тӀехь Ӏаш бара. Чхьап-чхьап бохуш уьшална юккъехула девда лелаш дара таллархойн жӀаьлеш а. Мискан Бедан кӀорни дукха кхерадаларна делла а доцуш, дийна а доцуш Ӏаш дара, корта шен тӀома кӀел болла иза долалушехь, цӀеххьана цунна хьалха нисделлера таллархойн жӀаьла. Ши бӀаьрг кечбора цо. Бедан кӀорнига хьаьжна, цуьнан шен ира цергаш къаьжжина, чхьап-чхьап аьлла, хи чу когаш бетташ дӀадахара и жӀаьла. «Цо суна хӀумма а ма ца де, уьраттала жӀаьлина а дӀа а ца мегаш ирча ду со». Эрзан юккъехь дӀатевдина Ӏаш дара иза, цуьнан коьрта тӀехула кест-кеста дӀасакхийсалуш чашмаш яра. Суьйре тӀееача, кхуьуьшчуьра тоьпаш сойцира, амма Бедан кӀорни меттехь кхоьруш кхин дуккха Ӏийра. Иштта масех сахьт дӀаделира, тӀаьххьара Бедан кӀорни майра делира. Меллаша хьала а гӀаьттина, гонах дӀаса а хьаьжна, аренгахула дедда дӀадахара иза. Сиха хьоькхуш болчу махо иза халла бен дӀа ца дохуьйтура. Буьйса тӀееанера. Иза цхьа тишша цӀа долчу кхаьчча. И цӀа дукха чӀогӀа тиша долуш охьадожадоллура. Шен муьлххачу агӀор охьадужур ду хаахьара, тоххара охьадоьжна а хир дара и. Махо чӀогӀа хьалаийдора Бедан кӀорни, цундела шен цӀоган тӀе хуьйшуш дуьхьал гӀертара иза. Шен ирсана цу цӀийнан неӀ гира, цхьана кӀажи тӀера охьа а яьлла, агӀор охьакховзуш хилар. Цундела Бедан кӀорни цу неӀаран хераллехь чудала меттиг бара, цу сохьта иза цу цӀа чу иккхира. Цу цӀа чохь ехаш цхьа йоккха стаг яра, цуьнан цициг а, котам а дара. Цицигахь цо шен кӀант ву олура, цунна букъ сетто мур дан хаьара, иштта суйнаш тийса хаьара цунна. Иза цо шен букъ тӀерачу чоьшна дуьхьал куьг хьаькхча бен ца дора, ткъа котаман жима а болуш боца когаш бара, цундела цунах боца когаш берг олура. Цо шен-шен хенахь хӀоаш дора, йоккхачу стагана иза шен йоӀ санна дукха езара. Ӏуьйранна царна Бедан кӀорни гира, цициг мур дан доладелира, ткъа котам кӀа-кӀа дан йолаелира. «ХӀун ду цигахь?» — аьлла хаьттира йоккхачу стаго. Гонах хьаьжжинчу цунна сонехь Ӏаш долу Бедан кӀорни гира, бӀаьргашна дика са гуш йоцучу цунна иза тилла лелаш йолу ерстина бад ю моьттура. «ХӀара ма дика гӀуллакх ду, — элира йоккхачу стага. — ХӀинца Бедана хӀоаш хир ду, хӀара нӀаьна бад яцахь, хевшича хуур ду-кх». Бедан кӀорни шайгахь дитира цара, иза хӀун ю хьажа. Кхо кӀира дӀаделира, амма цо хӀоаш ца дора. Бакъдолу хӀусамда цициг дара, ткъа хӀусамнана котам яра. Цу шинна шаьш шиъ ах дуьненнал хетара. Бакъду, Бедан кӀорни цу хӀуманах лаьцна кхин ойла яра, амма котамна шена хетарг бен дӀа ца хезара. «Хьуна хӀоаш дан хаьа?» — аьлла хаьттира цо Бедан кӀорнига. «Ца хаьа, тӀаккха баттахь сацае». Цициго цуьнга хаьттира: «Букъ сетто, суйнаш кхийса мур дан хаьа хьуна?» «Ца хаьа». «ТӀаккха хьайна хетарг хьайга дита». Дуза а делла сонехь Ӏаш хилира Бедан кӀорни, ЦӀеххьана цӀена хӀаваъ, бовгӀа молх дагабеара цунна. Бедин кӀорни чӀогӀа лиира нека дан. Са а ца тоходелла, цо иза котаме дӀаэлира. ХӀумма ца деш ю Ӏаш долу дерг, дагавоьду хьуна гӀулч. Хоуш де я мур-мур де? ТӀаккха дӀадер ду хьан коьрта чуьра овдал мел дерг. Эхь, ма дика хуьлу нека дечу хенахь, элира Бедин кӀорнено. Ма чӀогӀа дика хуьлу хи буха доьдуш. ХӀо хӀеределла моьтту суна. Суна бевзаш болчарна юккъехь уггар хьекъалниг цициг ду, цуьнга хатта ахь, лаьий цуьнан нека дан аьлла. Вай йохкучу стаге хатта. Цул хьекъал долуш цхьа а вац суна хӀокху дуьнен чохь. Шу сох ца кхета, элира Бедин кӀорнено. Тхо хьох ца кхетча, кхин мила кхетар ву? Вон ма лела, хьайна динчул баркалла ала Ӏа те. Хьуна дика болх хила лаьа суна, цундела дов деш йолу со. Суна кхузара дуьне мел ду дӀадахча тоьла, элира Бедин кӀорнено. Бедин кӀорни дӀадахара. Корта хьалха хи чу а лелхаш, нека дора цо, амма гонах мел берш хьалха санна цунах буьйлура, цара иза ирча ду бохура. ТӀееара гуьйре. Дича тӀера гӀаш маж деллера. Мохо схьа а догӀуш, хӀаваэхула хьийзош леладора уьш. Арахь дикка шелъяла йогӀура. Ӏаьржачу маргӀаша лаьтта тӀецкъаша юха ло туьссура. Керта тӀе а хиъна Ӏаш йолчу къиго шелон шега ма-далло къар-къар дора. Цу шелонах лаьцна ойла йича, шеллур волуш дара арахь. ЧӀогӀа хала дара Бедин кӀорнен цу муьрехь. Цхьана сарахь малх дӀабузучу кечлучу хенахь хьун йистера хьалаэлира даккхийчу хазачу олхазарийн арданг. Уьш санна хаза олхазарш Бедин кӀорнен цкъа а ца гинера. Уьш массо а ло санна кӀай, еха сеттина вортанаш йолуш дара, уьш гӀургӀеша яра. Цхьа тамашийна маьхьарий а детташ, шайн хаза тӀемаш лаьстош, хӀордал дехьа болчу бовхачу махка дӀаяхара уьш. Уьш лакха ира а йолу дӀайоьлхуш яра, ткъа Бедин кӀорнин даг чу цхьа тамашийна кхерам боьссира. Хи чохь дендерг санна хьийза доладелира иза. Цуьнан шен бӀаьргаш цу хазачу ирсечу олхазаршна тӀера дӀа ца бахалора. Ткъа уьш шена гучара къайладевлча, Бедин кӀорни корта хьалха хи буха дахана, цул тӀаьхьа цу чуьра ара а иккхина, ша лелар хӀун ду ца хууш сецира. Бедин кӀорнешна уьш хӀун олхазарш ду ца хаьара, уьш мича доьлху ца хаьара. Амма уьш цунна цкъа а цхьа а ца везначу тайпана дукха дезаделира. Церан хазаллехь иза хьоьгура, ткъа ша уьш санна хаза хила мега аьлла, цунна дага а ца догӀура. Бедаш мукъана ша дӀа ца теттахьара, иза чӀогӀа доккха дехаш хир дара. Эхь, ма миска дара-кх и ирча Бедин кӀорни. ЧӀогӀа шийла Ӏа а тӀедеара. Иза са а ца доӀуш нека дан дезаш хуьлура, Ӏам тӀера гӀораза йисина меттиг гӀора ца яйта, амма хӀора буьйса дӀа мосазза йолу и меттиг жималуш дӀайолуш яра. Арахь дукха шийла йолуш ша лелхаш бара, ткъа Бедин кӀорни шен ма-хуьллу когашца нека деш дара. ТӀаьххьара кӀадделла долу Бедин кӀорни гӀора дӀа а даьлла, ша тӀе охьадуьйжира. Дукха хан ялале гӀора а дина, иза цу шанна тӀелетира. Ӏуьйранна сигахула тӀехволуш цхьа ахархо вара. Шанна тӀелетта долу Бедин кӀорни гина, шен дечиган мачаца ша богӀа а бина, цо дала герга дахана долу Бедин кӀорни шен зуда йолчу цӀа даьхьира. Цара иза шелделлачуьра меттадалира. Бедаша цуьнца ловза дагахь гонах бевлира, амма Бедин кӀорни уьш шена гӀело дохку моьттура. Царах кхера а даьлла, чохь шура йолуш лаьтташ долчу ведар чу ихийтира иза. Шура дӀаӀенира, хӀусамнанас мохь хьаькхна, куьйгаш ластийра, ткъа чохь доьгӀна дӀасаьвллаш долу Бедан кӀорни даьтта чохь долуш кеча чу иккхира, ткъа цу чуьра дам чохь долуш лаьтташ долчу шелиг чу иккхира. ВатӀа стенах тера дара иза хӀинца. ХӀусамнана кӀор лелош болу морзах схьа а эцна, тӀаьхьаеллера цунна. Ткъа бераш самукъадаьлла дийла а дуьйлуш, вовшашна тӀе а детталуш уьдуш лелара. Дика дара церан неӀ схьайиллина хилла. Ара а иккхина, коьллаш юккъе дӀадедира кӀорни. Дукха хан йоцуш, охьадиллина долчу лай тӀехь са а ца даккхалуш Ӏуьллуш дара иза. Ма гӀийла хан яхьара мискачу Бедин кӀорнино цу муьрехь. Ма тамашийна сингаттаме дийцар хир дара цу шийлачу Ӏан тӀехь цуьнан дахарх лаьцна дийцча. Мелхо юха а шен зӀаьнашца латта дохийтича, Бедин кӀорни уьшал тӀехь эрза юкъахь Ӏуьллуш дара. РегӀан нӀаьвлаш шайн эшарш йолийра, бӀаьсте юха еанера. Бедин кӀорни тӀемаш ластийна, хӀаваэ делира. ХӀинца цуьнан тӀемашкахь ницкъ бара, цуьнан луъучу дӀадаха. Цуьнан шен тидам ца хилира, ша йоккхачу бешахь нисделча, ма хаза бӀаьстенан хӀаваъ дара кхузахь. ЦӀеххьана эрза юккъера араелира 903 гӀургӀаза, хи тӀехула шерш санна, атта дора цара нека. Бедан кӀорнина девзира и хаза олхазарш. Юха а даг тӀе цунна шена ца йовзуш йолу гӀайгӀа еара. И хаза олхазарш долчу гӀур ду со. Цара суна делла дӀадаллалц де закарчехь мега со оццул ирча долу бедан корне шайна уллу деана дела. ХӀумма дац. Цара еттара реза ду-кх со. Хи чу а даьлла, хазачу олхазаршна дуьхьал дахара бедан кӀорне. ХӀара шайн гушшехь уьш тӀемаш детташ, кхунна дуьхьал схьадоладелира. Яйша со, — элира мискачу кӀорнино, корта лохха охьа а таӀош. Эццехь Ӏоман куьзга санна цӀеначу хи чохь цунна ша гира. Амма иза хӀинца хьалха санна мокха бедан кӀорне а доцуш, кӀайн гӀургӀаза яра. ХӀинца бедан кӀорнин хаза а хетара, ша оццул халабала лайна. ХӀинца цунна дика хаьара шен гонахь долчу массо а хӀуманан мах, ткъа яккхий гӀургӀезаш, кхунна гонахь а хьоьлла, нека деш, шайн зӀакарш кхунна тӀе а хьоькхуш яра. Цу хенахь беша ловза даьхкира кегий бераш. Цара гӀургӀезашна баьпканчу къоьркаш, ялтин буьртигаш кхуьссура, ткъа уггар жимачо мохь хьаькхира. Келланаг та яьӀна шуна, келланаг та яьӀна шуна. Ткъа вукхара а маьхьарий хьаькхира: «Керланиг, керланиг!» ТӀараш детташ самукъадаьлла, хьалха буьйлуш бара уьш. Цул тӀаьхьа шайн да-нана схьакхайкха дахара бераш. Цара массара а хи чу баьпканчу къоьркаш, ялтин буьртигаш кхуьссура. Баккхийчара а, кегийчара а бохура: Керла гӀургӀаз массарел дика ю, иза массарел хаза кхоно ю. ТӀаккха къеначу гӀургӀеша кхунна хьалха шайн кортош охьатаӀийра. Ткъа цо чӀогӀа эхь хетта, шен корта тӀема кӀел боьллира. Цунна шена а ца хаьара ша иза хӀунда дина. Цунна дагадеара ша массара а леллина, етташ лелош хилла йолу зама, ткъа хӀинца массара а хӀара массо а гӀургӀешна юкъахь уггар хазаниг ю бохура. Сирена йолчу жимачу дитто кхунна тӀе шен генаш охьатаӀадора, ткъа малх къегина схьакхетта бара. Цуьнан тӀемаш татдаьккхира, цуьнан сеттина йолу ворта нисъелира, цуьнан кийрара самукъане аз делира. Со ирча бедан корни долучу хенахь, суна дага а ца деънера, хӀокху тайпана ирсе зама тайогӀур ю аьлла.